Pathian sinah thlacamnak in kan pumhnak thawk hna usih. Lianngannak le sunparnak khatmi kan biakmi kan Pathian, na kan dawtnak a ngan tukmi tuzing na sermi khuaceu dawh chung a damnak ṭhawnnak he na kan phakter i na tlang thiang kan kai khawh caah hin kan lawm tuk hringhran. Tuzing thangṭhatnak kan in peknak na sin phanmi si hram ko seh. Na hla thiang saknak in thazaang kan hmuhter law, na aw kan theihter law, na sin in lawmhnak nun kan ngeih khawh nak lai nangmah nih kan hlasaknak le kan pumhnak program vialte hi thlua kan chuah hram ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Thangṭhatnak hla 278 Vailamtah ralkap. Vailamtah ralkap ka si maw? Bawipa hnu ka zul maw? Amah rianṭuan ka ṭih lai lo, a min ṭha ka thanh lai. Vailamtah. 388 kan sa rih hna lai. Zei thil paoh tlung hmanhseh Bawipa kha zum ko. Zei thil paoh tlung hmanhseh Bawipa kha zum ko. Lam kha mui hmanhseh law hruaitu kha zum ko. Hmanhsehlaw hruaitu kha zum ko. Ral nih an in lem i ṭih awk ngai hmanhseh. Jesuh sin kal ahcun ṭih awk a um lo. Khuazei na kal hmanh ah Bawipa kha zum ko. Muihnak le harnak ah lam an hmuhsak lai. Amah ceunak nih na lam a ceuter lai. Thetse ram vialte kha a parter dih lai. Lam ah i din loin Bawipa kha zum ko. An fialmi nawl paoh cu khulrang in tuah ko. An fial tikah tho law hmailei ah kal tuah. Jesuh he kal ahcun na tlau kho lai lo. Bawipa ṭihzahnak he kan zapi kan dir lai i 265 kan sa ṭi hna lai. A hmun lungpi, a hmunmi lungbawi Jesuh, nangmah chungah ka thup tuah. Peichun ca na hnak chungin ti le thi a luang kei ca ka sualnak kha ṭawl cang, keimah thiannak ah hi bang. Nangmah chungah ka thup tuah. Pathian nih kum 30 le kum nga tiang lam a kan hruai i thlua a kan chuah i a kan zohkhenhnak vialte cungah Pathian sinah lunglawmhnak chimnak caan ṭha amah Pathian nih a kan serpiak caah Pathian min thiang kan thangṭhat. Nihin hi kan Khrihfabu kum 30 le kum nga kan tlin camtuak a si. A rak i thawkka ahcun minung tlawmte lawng in a rak i thawk i nini caan ahcun Pathian nih a Khrihfabu hi a zohkhenh i amah nih a cawm ti kha nini caan ah kannih vialte nih lawmhnak chim ding leiba tampi kan ngei. Khrihfabu cu Pathian nih a dirh i a zohkhenh i a mitfalai bantukin a venmi si kha nini caan zongah ṭihphannak le harnak tampi a pal ko lai nain Khrihfabu cu minung nih a dirh i minung nih a ven i minung nih a zohkhenhmi a si lo caah zeitik hmanh ah a tlu kho lai lo i zeitik hmanh ah a tlau kho lai lo. Zeicahtiah Pathian ta a si. Ni ni caan ah kan i Khrihfabu zong Pathian sinah lunglawmh bia chim hna u sih. Kan kalnak lamthluan vialte, kan tonmi thil vialte, thluachuahnak pakhat hnu pakhat a kan pekmi vialte kha ni ni caan ah Pathian sinah lunglawmh bia chim hna u sih ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. Hlei tein ni ni caan hi HBA Association thluachuah a kan hrawmh i hmunkhat te ah HBA he caan kan hman khawh caah hin kan i lawmhnak a sang khun ti kha hmaisa te van langhter ka duh. Cathiang ka rel lai i ka rel dih tikah hramthok thlacamnak kha caan an rak hman te lai. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung aa lawm. A mi vialte hna Bawipa cu ṭih tuah u. Amah a ṭihmi nih cun an herhmi thil vialte kha an hmu. Cathiang kan relmi Pathian nih thangthlua kan chuahpiak ko seh. Bawipa, a kan daw biktu kan biakmi kan Pathian, hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Sunpar lingannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Bawipa, hi Khrihfabu, Immanuel Tipil Khrihfabu zong Bawipa nangmah nih na rak der i Bawipa Pathian kum khat hnu kum khat, thla khat hnu thla khat in a lamkip in na ṭhanter. Bawipa na thluachuah phuntling he lam na hruai caah na cung kan i lawm tuk, na min kan in thangṭhat. Nihin ni caan zongah a sunglawi tukmi ni le caan ah Bawipa, hi bantuk in na kan dawtnak na thluachuah pakhat hnu pakhat rel ṭhan in kum 30 le kum nga a tlin camtuak zong Bawipa nangmah thangṭhat bu in caan hmang kho ding in le Bawipa Pathian na sinah lawmhnak bia chim kho ding in tikcu caan ṭha na kan hlenh ṭhan ca zongah kan i lawm, na min kan in thangṭhat ko. Nihin ni caan ah nangmah thangṭhatnak caan kan hman lainak ah kan hramthok kan lai dongh tiang na Thiang Thlarau in kan telpi law Bawipa na bia kan theih laimi siseh, kan tuahser laimi vialte hna hmang in nitin te na fale kan nunnak ah nangmah lei kar kan hlannak ah thazaang a kan petu an si khawh nakhnga nangmah nih Bawipa na Thiang Thlarau thianghlim in kan telpi in kan umpi hram ko tiah kan caan kan sining vialte nangmah na kut cung ap bu in Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Hladawh in kan Khrihfabu a kan hlawipiaktu kan nu le nan cungah siseh, atu i kan nu le nih an van remhmi kha hika ah hin Saya Tluang Thang Bik nih a kan phuahpiakmi si i hlaremhtu a phuahtu nan dihlak cungah lunglawmhnak kan ngei ti kha van langhter ta kan duh. Thawngthanhnak in kan caan kan rak peh lai. Nihin ah Bawipa tlang thiang a rak phanmi dawtmi zumtu Khrihfabu member vialte Bawipa Pathian nih daihnak, hnangamnak, vel le a thluachuah nan dihlak in pe ko hna seh. Nihin hi kan theih bantukin kan Khrihfabu 30 le kum nga kan tlin. lunglawmhnak Bawipa sinah kan chim ni a si. Minung 16 te nih Bawipa sinah thangṭhatnak an rak pekmi kha nihin ah cun member thong hnih leng tiang thlua a kan chuahtu kan Pathian a si caah kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Mah lio te ah thawhlawm 60 te rak hmuhmi kha nihin ah ting thong thum leng tiang thlua a kan chuahtu zong hi kan Pathian a si caah kan Pathian nih sunparnak co ko seh. 35 chung lam a kan hruaitu kan Pathian cungah lunglawmhnak bia chim hna usih law 35 hmailei kan lamthluan zongah Bawipa nih kan Khrihfabu hi a sunparnak ding caah a peng a ram kauhnak ding caah hnenmi hnenrua hnenṭha kan si khawh nakhnga ding ca zongah pehzulh in thla cam peng ko rih hna u si ti zong Khrihfabu nan sin te ah sawm kan van in duhmi hna a si. A luancia caan ahcun kan Khrihfabu kan birthday kan kum tlin caan ah hin kanmah le kan si khawh tawk tein Pathian sinah sunparnak kan rak pek tawn i thangṭhatnak kan pek tawn i a sangsang hna in hlaremhnak kan rak ngei tawn. Sihmanhsehlaw nihin ahcun kan dirhmun le kan sining nih an kan pek lo ruangah kanmah le kan ti khawh tawk tein Pathian sinah lunglawmhnak bia kan chim i sihmanhsehlaw kan pale an sia a rem lo i kan pale nih a kan timhtuahpiakmi Khrihfabu kan dihlak caah a um i atu pumh kan dih tikah hin inntang te ah chang le tithlum te hmunkhat te ah Khrihfabu 35 kan tlin lunglawmhnak chuncaw kan hmang dih kan hmang dih ti te hna lai ti kha sawm ka van in duh hna. Kan Khrihfabu kan lung aa lawmh lio caan te ah kanmah lawng si loin Hakha Baptist Association nih nihin ah an thluachuah he kan sin te ah an van kan pumhpi caah an cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim ta kan duh. Atu i cung i a ṭhumi kan nu le kan pa hna hi thonghnih kum 21 in thonghnih kum 23 tiang HBA ram kan nu le kan pa dirhmun in thla a kan campiaktu ding, a kan kilvengtu ding kan thimmi hna, thla kan campiakmi hna an si. Atu hi kanmah sinah an vuikhat an dihlak tein an caan hmannak a si tikah Immanuel Baptist Church kan thluachuah taktak a si ti kan ruah i GS thawk in ṭuanvo ngeitu staff vialte nan cungah kan lunglawmhnak Khrihfabu aiawh tein van langhter ta kan duh i a dang a herhmi meisatnak le theihternak cu kan AGS Reverend Dr. Ceu Sang Kung nih khan a van tuah te lai caah khan makha vial kha van si ko seh law. Kan nule nih hlaremh dawh in siseh, cun kan mino hna zong nih hlaremh nan kan timhpiaknak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i ai tel khomi vialte Bawipa Pathian nih thlua in chuah ko hna seh. Nizan tihni ah khan kan nu le hruainak in thonginn ah a ummi kan hawile an sin te ah thlacamnak le tirawl te va chanhnak kan ngei kho i ṭuanvo ngeitu kan nu le vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i thonginn ummi kan hawile hna zong an dihlak tein an rak dam ṭha hna. Kan Khrihfabu in Pu Kam Lo le Kawi Biak an um rih. Pehzulh in caan rau lo te ah an chuah khawh dih nakhnga ding caah thla rak campiak cio hna usih ti kha pulpit tlang thiang tein kan van in sawm hna. Atu lio cu kan theih bantukin kan zawtnak kan hrihhrai a thiang rih lo i kanmah tein kan ngandamnak rak i ralring hna usih law Culawng hmanh si rih loin atu lio kan ram sining ca zong ah hin pehzulh in thla rak cam peng ko hna u si ti zong kha sawm kan van in duh hna. HBA lei in ca a rak lutmi tlawmpal te ka van thenh ta lai. A kong Hakha City Bus driver rian soknak kong thawngthanh. Atu Halkha i ai chok lengmang mi kan city bus khi kan driver te tlamtlin lo ruangah an i din i cu airawlhtu dingah motor mong a thiammi cun a tlawm bik tang sri a awngmi driving license B a ngeimi rit hmang a tawng lomi zumh awk tlak a simi a kum in kum 20 in kum 40 karlak a simi paohpaoh nih sok khawh a si ti kha thawng an kan thanhtermi a si caah rianṭuan a duhmi motor mong city bus caah thla ka cam ve ko lai a timi kan um si ahcun zung lei ah pehzulh in thawng rak hlat khawh si ti kha van langhter ta kan duh. Chun hnu zong kan nu le hruainak in hika kan biakinn te ah hin Pathian kan van thangṭhat ṭi ṭhan hna lai. Pumh dih tikah kan nu le kha hohmanh inn ṭin lo tein thlacawnnak kan ngei ta te hna lai ti kha ṭuanvo ngeitu nih thawng an kan thanhtermi a si. Kan hnu zarh mei ni kua i Pa Pathian sinah kan pekchanhmi a dihlak ting 60 le ting thum le thong ruk le zariat le 50 a si. Pechantu nan dihlak Bawipa Pathian nih thlua in chuah ko hna seh. Nihin ah caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah siseh, pulpit dawh tein a kan ṭamhpiaktu le online a kan thlahpiaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i kan hralhmi um sual a si ahcun chairman sinin kan van thanh ṭhan te lai i atu caan cu HBA lei in caan an van hmannak caan a si lai. Tuzing bantuk sunglawi tukmi kum 35 Emmanuel Tipil Khrihfabu nan tlin ni te ah HBA siaherhnak zawnruahnak he caan a kan hmantertu a kan hrawmhtu hruaitu upa Khrihfabu zumtu pumpak pakhat cio nan cungah kan i lawm tuk. A thar in Bawipa thluachuah nan cung cio ah tlung ko seh. 1986 kum ruk May thla ni 11 tein a rak i thok i thla zong nan van hlawi i a sunglawi tuk i minung 16 tein rak thokmi chungah tuchun caan tiang nulepa a dammi zong nan um i tuchun caan ahcun minung 2300 tiang nan phan i inn in inn 500 le inn thum tiang nan phan i hihi ruah tikah senior pastor thok in associate a bawmtu minung 16 a ṭuan ciami hna upatnak kan pek hna i a ṭuan liomi minung paruk upatnak kan in pek hna i Khrihfa upa a lamkip in dirkamhtu a lamkip in lam hmuhsaktu nan cungah le nubu hruaitu hna mino hruaitu hna pa hawikomhnak hruaitu hna church school hruaitu upa rak ṭuan ciami dihlak hna le member dihlak nan cungah hin kan i lawm tuk ti te kha van chim ta ka duhmi te cu si. Khrihfabu hi har tein ai thok i Pathian nih Baptist Khrihfabu cu amah nih a dirhmi si tiah kan zumh i cuticun nulepa hna tuchun caan ahcun HBA nih kan in bochan hna, CBC nih kan in bochan hna, MBC nih kan in bochanmi Khrihfabu ah nan chuah canh tikah hin a sunglawi tukmi a rak si. Korea ram ah kum nga siang ka kai i cu chungah cun ka hawipa chatah kai pumi khuate si i khuapi an kal tak dih i amah te lawng tang zingka hi ṭha tein ai tim tuah i thawngṭha chim peng. Khrihfabu cu Pathian nih derhmi si caah ka chuahtak siang lo ee a ti mu. An thokka ahcun minung 500 hrawng an rak si nain an um ti lo. Cu bantuk Khrihfabu zong cu an rak um ve natein nannih cu a karhcho lei nan panh tikah hin Pathian nih lam an hruai hna i HBA ca zongah dirkamhtu nan si. Kan pa senior pastor, chat pastor a ṭuan hmasa bikmi Reverend C. Hniar Kio zong Hakha Baptist Association ah General Secretary dirhmun in rian a rak kan ṭuan piaktu a si i cun atu i chat in chat a tlai liomi Pastor Van Tling Thang zong zumhtlak tein Youth Secretary ṭamkhat a kan ṭuan piaktu a si i a lamkip in dirkamhtu City Bat Committee siah pension lei siah nan Khrihfabu in HBA ah tampi nih nan kan dirkamhmi kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk ti te kha ka hin van chim kan duhmi te a si. I HBA hi a kum cu upa ngai cang nain tulio rianṭuantu hi minung pahlei li te kan si. IPC he kan i zat bak tu hi pum dih khawh in paih kan i zuam lai ka ti hna tu kha siapa in a kan ngamh sasai lo. I pastor paruk department head le GSA GS kan si ve staff hi pariat an si ve le kan i zat bak si pahlei li bak kan si. Cucu Pathian lamhruainak umpinak le karhlanpinak thawngin a si i a rak i pum khomi te kha zaangfah tein tanglei te kha van kan dir piak ta hmasa tu law HB len ra khomi aw si paya zaangfah tein van dir ta rih ulaw mu khi khi ka lei i angkirang deuh a hruk mi te khi pahre kan ti i Carson Hall a hngaktu te khi si cun khika i a pia deuh kan ti lai cu mah khi pasai si i a uk sorry zei kan ti lai GS herhnak poah a kalpitu motor a kan mongh piaktu si ti te kha van chim ka duh i cun hika i a sam ai thlahmi nungak lo na te nungak si ti lo ti nan palh sual lai hihi HBA ah clerk a kan ṭuan piaktu sungku kan ti i cun a chang khi nudawt kan ti i HBA ah office assistant a ṭuanmi si. Cun khi ka lei te a dirmi te khi Barinu kan ti a min cu Pinini San ti si. HBA a her ning in a kan tawlrel piaktu, a kan zohkhenh piaktu le khi tang a kan tlatu si ti te kha van theihter ta kan duhmi te si. Kha kan i lawm tuk nan dihlak te. Cun hi ka lei ah caan hmangtu hi paya a herh cemmi phaisa lei paoh ahcun amah tel lo in si kho lomi kha si. A hnem kan ti i HBA ah khongṭenh a kan ṭuan piakmi HBA cun amah he kum sau cem deuh kum hlei nga leng kum 20 deng a ṭuan cangmi si. Zei poah ah kan i bochanmi si ti te kha van theihter ta ka duh. Cun hi kan youth secretary si i Pastor Sui Mang kan ti Olive Baptist Chat i Reverend F. Zathang a ṭuannak ti khan nan theih deuh men lai ti. Anih kha chimrel le a ti kho deuh i mah i an youth pastor si tukum in HB youth secretary a kan ṭuan piakmi si ti te kha van chim ka duh. Cun Pastor Hniang Ṭial si i nih hi women secretary a kan ṭuan piak mi a si i nungak cu sarih natin women ah an thim i va nei ti lo hlah seh ti ma an duh hnga ti khi ka ruat pah i sihmanhsehlaw women secretary ṭuan ah hin Pastor Siang Ṭhan Hnem hna kha pasal a tong colh i anih zong hi ton colh ve nak hnga thla nan rak campiak lai. PNL tipil Khrihfabu in a si ti te kha kan chim ka duhmi te si. Ah, si a van dirmi hi kutthlir in nan hmu sasai men lai lo. Thawngṭha chim tikah nan hmuh lai i Reverend Chan Peng Hmung si i kan GS a kan ṭuanpiakmi a si i anih hi ZABC in a rami a rak si i HB A ah caan saupi khalak head khalak rak ṭuanmi U Duh Ling i a naupa kha si ti zong kha van theih ka duhmi si. A khua cu hika Bualtak lam nai te kha si ti kha van chim ka duhmi si. Kan i lawm. Si anih hi Pastor Dong Khan Cing si atu hi a ṭam hnihnak a van peh ṭhan zong a si i Carson tipil Khrihfabu in si. Anih hi nungak si keimah sinah siauhlu rak ṭin khawh si. Tlangval pawl van i zoh cia ko la ti fel ngaimi HB nan rat poah ahcun mirh tein an dong peng tu hna amah si lai. I khakha khi zei kan ti lai a chuah tik zongah a tangah khin a pung kan suai lai mirh tein kan chiah te lai kan timi si na lawm kan si. Reverend Ceu Tling ENM secretary a kan ṭuan piak lio mi anih zong hi ṭam hnihnak atu hi a van peh si i MABC Nabual Khrihfabu in a rak rami si. A suipa kan ti i electric tuah zong a thiam ngai khuaruahhar si. Midang va auh len hau lo khin a kan tuah piak dih i development zong amah pehter phun hau ding khi si. Cucu kan i bochanmi a si ti te kha van langhter ka duhmi ka duhmi si. I kei kha cu nan ka theih cia dihmi si ko i kai mehset thlan zong in mu nan Khrihfabu he cun thlah luan ciami caan ah school saya zong ka rak ṭuan i atu nan pastor nu Parku zong hi ka siangngakchia si tu hi ka rian fialmi a ngai peng ti tiang hi mu. I cucu ka min cu Ceu Sang Kung ka si i Bethel Tipil Khrihfabu ah rian ka ṭuan i naite thimnak khan hika hmun ah ka rak kai i nanmah Khrihfabu chung zong in OC chungah assistant treasurer a ṭuanmi Pi Van Dawt Mawi ka han Pu Ṭha Beng i innchung nu zong kha kan OC chungtel a rak si. Bochannak nganpi he committee kip ah nan i tel i a lamkip in a kan dirkamhtu nan si zungzalmi kan hmuh tikah kan i lawmhnak kha hika hmun in van langhter van chim kan duhmi te a rak si. Cucaah caan saupi ka van chim ti lai lo i kan i lawmhnak HBA lei zong in chim tlak lo te kan rak langhtermi um cuti cu kan khalak le kan GS nih zaangfah tein van kan pekpiak hna seh law kan chairman um lo caah khan kan vice chairman le in chat pastor nih secretary tu siseh ni secretary le vice chairman tu nih zaangfah tein van kan cohlan piak law ti kha kan in sawm hna. IBC Khrihfabu nan lum peng bantuk khan a zungzal in lum rih ko law tinak ah a lummi te a si i khi HBA min te an si chimtlak lo te patnak he kan cohlan piak ding in kan in sawm hna. Kan i lawm tuk ai pum khomi pum kho lomi nan dihlak cungah a thar in Bawipa thluachuah tlung ko seh. Thla kan camṭi hna lai. A kan sertu le kan nunnak a ngeitu kannih kan biakmi kan Bawipa kan Pathian. Nihin ni hi Bawipa kan caah a sunglawi tukmi ni ah na kan serpiak caah na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Bawipa, Emmanuel Tipil Khrihfabu hi nangmah nih na umpi hna, lam na hruai hna. A khel kip in an cawlcanghnak ah a zorchuk lei si loin a ṭhangmi Khrihfabu, aa dawhmi Khrihfabu, bochan awk a tlakmi Khrihfabu na ser hna hi nihin ni theng te zongah hin na hun langhter ṭhan i 1986 May ni 11 in HBC Tipil Khrihfabu chungah aa rak i pummi kha hika hmun te ah Bawipa lam na hun hruai hna i cuticun minung 16 hna he hmunkhat te ah i pumhṭinak kan pa le minung pahra le kan nu le minung panga saya pakhat he cuti te cun nangmah thangṭhatnak hika hmun te ah an rak ngei i cuti te cun maw Bawipa kan Pathian minung 16 hna an nunnak na hman i an khuakhan an lairelnak na karhter i atu ahcun Bawipa 16 in a thong an si cang. Cucu Bawipa minung tuahmi a si lo, nangmah tuahmi a si caah na min kan in thangṭhat. Kum 35 tiang a kal khawhnak zong hi Pathian nangmah na a kaltertu hna le kum 35 chung a zor lei si loin a ṭhang lei a sitertu hna zong kan biakmi kan Pathian nangmah na si caah na sinah lunglawmh bia kan chim. Bawipa kan Pathian, cuticun hi Khrihfabu hi Immanuel Khrihfabu tiah min an bunh i Bawipa kan Pathian an sinah a um taktakmi Pathian na sinak zong Hakha khuachung i a ummi Khrihfabu hna lakah Bawipa kan Pathian kan bochanmi hna le a ṭhawngmi Khrihfabu an sinak hi nangmah umpinak thawngin a si ti kan hmuh caah na min kan in thangṭhat ko. Bawipa nihin ni cu kum 35 an tlin i na sinah lunglawmhnak an chimmi a si. Pathian hi Khrihfabu hi thluachuah run pe ko. Hmailei zongah Bawipa kan Pathian a zormi Khrihfabu zeitik hmanh ah rak siter hin sawh hlah. Bawipa Khrihfabu pakhat a damnak cu nangmah hmai i thlaknak hi a si. Pathian nangmah kha an chungmuru i an chiah taktak a si ahcun a zormi Khrihfabu cu a panh bal lai lo ti kha Pathian nangmah biathiang nih na kan cawnpiaknak in kan hmuh khawh. Cucaah Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu zumtu pakhat cio an nunnak ah hin Pathian Khrihfabu a ngan a damtertu le a ṭhawntertu le a ṭhantertu hi thawhlawm tampi hmuh a si theng lo. Maw Bawipa kan Pathian hruaitu an thiam tuk ruang zongah a si theng lai lo i Pathian nangmah pakhat cio nih an i bochannak thawngin a si lai. Cucaah zumtu pakhat cio an zumhnak hi Pathian nangmah na si kha fiang tein an hngalh i cuticun Bawipa hi Khrihfabu hi a khelkip in an dirpi cio nak lai le an ṭanpi cio nak lai zumtu member pakhat cio an nunnak hi nangmah nih rak hmang ko hna. Maw Bawipa kan Pathian cu lawng a si lo. Hi Khrihfabu chungah rianṭuantu a rak simi hna hruaitu pastor thawk in Khrihfa upa nubu hruaitu CE le maw Bawipa kan Pathian tualleng an zohkhenhnak mino i hruainak Bawipa kan Pathian hi hruainak kip ah hin Bawipa nangmah nih na umpi hna i Bawipa nu le pa a rak simi hna a kan liamtak cangmi hna an nunnak zong kha thluachuah na pek i cuticun hruaitu vialte hna hi Khrihfabu a dir thawk in rianṭuantu hna an nun na rak hman hna i thluachuah na rak pek i cuti te cun Bawipa hruaitu hna zong thinlung hmunkhat tein rian an ṭuanṭi khawhnak thawngin Khrihfabu zong thlum al sunglawi tein an zohkhenh khawh bantukin hmailei zongah Bawipa nangmah kilven zohkhenhnak hi an cungah um zungzal ko seh tiah na sinah thla kan cam. Cu bantukin Bawipa an keneh zoh dawh a simi hna a kan kaltak cangmi le a kan liamtak cangmi kan nu kan pa hna le hruaitu hmasa vialte hna zong kha kan philh hna lo. Nihin ni caan ah Bawipa a thar in Khrihfabu pumpak pakhat cio nih an ruah ṭhan hna i an cahtakmi hna an chimh an cawnpiakmi hna kha a thar in an nunter ṭhan i cuticun hmailei ah hi Khrihfabu ṭhannak ah Bawipa an hman khawh nak lai nangmah nih nihin ni caan thengte zongah hin thluachuahnak hun pe ṭhan ko. Maw Pathian kannih a kan daw biktu cuticun hi tipil Khrihfabu a simi Bawipa kan Pathian nihin ni tiang kum 30 le kum nga tiang dawh tein lam na hruai hna bang hin nihin ah ṭuanvo aa khinhmi Bawipa kan Pathian hruaitu vialte hna pastor thawk in an dihlak te an nunnak hi nangmah nih rak hmang rih ko hna. Cuticun Bawipa chat pastor thawk in Bawipa kan Pathian CE i hruainak le Bawipa kan Pathian tualleng zohkhenhnak tiang hin Pathian rian nganpi a ṭuanmi an si. Mission rian nangmah thawngṭha bia karhnak rian zong a ṭuanmi an si. Bawipa kan Pathian an rianṭuanmi hi kap tampi a si caah Pathian hi rianṭuannak thluachuah a petu le lam a hruaitu kan Pathian na sinak kha pehzulh in hi Khrihfabu a chung i rianṭuantu vialte hna nunnak na hman hnanak le Khrihfabu member pakhat cio an thazaang an chuahnak le an ruahnak an thinlung an chawva an chuahnak Bawipa na hman hna bang hin pehzulh in hmang hna law hi nak hin a ṭhawng deuh chin lengmang mi Khrihfabu nangmah nih Bawipa na umpi zungzal mi hna Khrihfabu an sinak lai an hmai tein nangmah nih lam hruai ko hna an hnu in dirkamh hna an sir in kilhkamh ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian cuticun Khrihfabu chungah Bawipa hruaitu member an dihlak an lakkar ah dawtnak a len i maw Bawipa Khrihfabu a ngan a damnak ah cun Bawipa nangmah nih na kan chiah cawnpiak bantukin i dawt hi a si. Bawipa cu dawtnak nih cun pakhat le pakhat theihthiamnak, Bawipa ruahthiamnak, Bawipa kan Pathian i bawmh duhnak, i cawisan duhnak, i maimilh khawhnak zong an ngeih i cuti te cun Bawipa dawtnak in a ṭhangmi Khrihfabu Pawnglakam Khrihfabu nih zohchun awk a tlak i kan HBA rampi nih Bawipa bochanmi le hmanmi an si bantuk hin hmailei an rianṭuannak le an cawlcanghnak kip ah hin thluachuahnak pe hna law bochan awk a tlakmi Khrihfabu ah ser zungzal ko hna tiah na sinah bawmh hal in thla kan cam. A lianngan bik Pathian kannih a kan daw biktu cuticun atu lio caan i Bawipa kan Pathian hruaitu chat pastor zong lam ka dang hmun dang ah a um lio caan te a si. Pathian Bawipa Khrihfabu a hun ruah caan ah lungre a theih le a sia herh caan a tam lai. Pathian a rauh hlan te zong ah Khrihfabu a rak ker khawh ṭhan nakhnga nangmah nih lam onh ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa chungkhar kip Bawipa kan Pathian an dihlak rianṭuantu an cung zongah nangmah huhphenhnak umpinak um hram ko seh. Tulio kan sining le kan uknak, zawtnak le fahnak, khuaruahharnak, lungretheihnak phunzakip nih a kan den lio caan a si. Hi lio caan ah hin Bawipa kan Pathian nangmah dah ti lo kan nunnak ah hnangamnak kan pe khotu thil zeidang a um lo. Pathian nangmah bochan bu tein zanmui kan hmang i chunceu kan hmang. Cucaah Bawipa kan Pathian kan lungre a theih lio caan ah awlokchong vansang in kan um lio caan ah Bawipa nangmah kan in herh bantuk te hin Bawipa kan Pathian kan huppheng ko kan kilveng ko ti zong na sinah thla kan cam. Maw Pathian cu bantukin hi tipil Khrihfabu zongah Bawipa kan Pathian a zaw a fakmi hna zong an um lai. Tulio caan damlonak ruangah lungretheihnak in siseh zeidang ruangah lungretheihnak in siseh lungre a theimi hna ngan a fakmi hna damlomi vialte zong Pathian nangmah nih na kut nem te samhpiak hna law damnak nangmah thawngin an hmuh khawh nakhnga taksa thinlung thlarau damnak ngeitu Bawipa nangmah kut ah kan chanh hna i Bawipa nangmah nih damnak a rauh hlan ah rak pe ko hna tiah na sin thla kan cam. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Bawipa kan Pathian tu lio caan i khualtlawng lamli mi an um sual zongah nangmah nih huppheng ko hna. Kan lampi hi a him lo, kan zatlang hi a him lo lio caan te a si. Pathian nangmah huhphenhnak le Bawipa nangmah kilvennak lo cun kar kar khat kan hlanmi zong hi Bawipa hna a ngam lo. Cucaah nangmah nih umpi cio ko hna tiah na sinah thla kan cam. A lianngan bik Pathian cu bantukin tulio zawtfah ṭihnungpi a simi COVID-19 zong hi kan ṭih tuk ciomi a si. Cu ruangah nangmah biakinn thiang zongah oidang bantukin kan i pumh khawh khawmh khawh lio lo lio caan le Bawipa thazaang kan lak khawh lio lio caan a si. Hi lio caan zongah Bawipa kanmah kan umnak cio tein Pathian nangmah he kan i hlat sual nak hnga lo Pathian pumpak pakhat cio an nunnak hi na thlarau in run cawnpiak zungzal ko hna, run umpi zungzal ko hna. Cu nangmah dawtnak le umpinak cu pumpak pakhat cio nih nifatin an harnak le an lungretheihnak lakar ah Bawipa a hngal khotu an si cio nak lai zong an thinlung an ruahnak chungah nangmah run i phuang ko tiah na sinah thla kan cam. A lianngan bik Pathian cu bantukin tukum thonghnih kum 21 Emmanuel Tipil Khrihfabu nih Bawipa rianṭuan awk tete ah an i tinhmi le maw Bawipa kan Pathian hmailei an kar hlan hnga ding an khuakhan an lairelmi vialte zongah nangmah nih hlawhtlinnak teinak an hmuh khawh nakhnga lamhruai hna le thluachuahnak pe ko hna, umpi ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu caah hin Bawipa minung hmur laka nih an herhmi le an duhmi zong hi kan chimpiak in kan halpiak kho hna lo. Bawipa nangmah nih na kan hngalh. Maw Pathian an ca a ṭha bik in thluachuahnak pe hna la lam hruai ko hna. Maw Bawipa kan Pathian pumpak pakhat cio taksa thinlung thlarau damnak le hnangamnak he lam hruai hna. Maw Bawipa kan Pathian hi biakinn thiang chung te i Bawipa hi inn le hi lopi an sakmi le Maw Bawipa kan Pathian an dirhmi innpi chungah hin Pathian hnangamnak lungdaihnak an hmuh zungzal i Bawipa an inn le an lopi zong hi nangmah nih na huh na phenh piak hna i cuticun nangmah sunparnak a langhnak hmun le mi tampi hna nih thadamnak lunglawmhnak Bawipa an hmuh khawhnak a sinak lai hi biakinn pi zong hi nangmah nih thluachuahnak run pe ko. Maw Pathian kan i lawm tuk. Hi Emmanuel Tipil Khrihfabu ah kan nih HBA in a rami na fale hna zong hmunkhat te ah pumkhat kan sinak le nangmah thawngin nenni ah caan ṭha kan hman khawhnak hi a si bantukin Bawipa nihin ni ah nangmah hmai i kan rat tikah thinlung damnak Bawipa ruahchannak nung he kan kir lei ah a kir kho ciomi le nangmah ṭhatnak Bawipa a thar in kan hmuh khawh nakhnga pumpak pakhat cio kan nunnak hi nangmah kut thiang ah kan in pek. Bawipa kan Pathian hi tipil Khrihfabu, Emmanuel tipil Khrihfabu kum 50 le kum 30 le kum 5 tiang lam a hruaitu Bawipa nangmah na sinak kong ah kan i lawm i a tangmi an karhlannak vialte zongah lam hruaitu Bawipa nangmah na si lai ti zumhnak he hi Khrihfabu pi nangmah kut thiang ah pek bu in le kannih vialte kan nunnak zong na kut thiang ah chan ṭhan bu in kannih a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan zapi te dir in chawnghlang rel ṭi hna usih. Relnak 30. Khrihfabu Jesuh nih a thawh hna i, Nannih tah aho a si nan ka ti dah? tiah a hal hna. Simon Peter nih a leh i, A nungmi Pathian Fapa Messiah kha na si, tiah a ti. Cucaah cun nang cu lungtum Peter na si, kan ti. Cun hi lungpi cungah hin ka Khrihfabu hram cu ka bunh lai i cucu thihnak hmanh nih a tei kho lai lo. Cun khuathiang Jerusalem thar kha Pathian sinin vancung in a rung ṭum kha ka hmuh. Va ngei lai ngaknu nih a va ding ton awkah aa ṭamh bantuk khin aa ṭamh. An mitthli vialte kha a hnawh dih hna lai, thihnak a um ti lai lo, ngaihchiatnak le ṭahnak le fahnak zong a um ti lai lo. Thil hlun vialte cu an lo dih cang, tiah a ti. Aa ruang in Thlarau le va ngei laimi ngaknu nih khan, "Ra u," an ti. Hi bia a theimi paoh nih khan, "Ra u," ti ve hna seh. Ti a halmi paoh cu ra u, nunnak ti hi a duhmi paoh nih man loin i lak u. Pathian bia kan vun rel ta lai. U le nau hna, Pathian vel nih zeitindah Macedonia ram Khrihfabu chungah rian a ṭuan ti kha hngalhter kan in duh hna. Halnak an innak nih khan fakpi in a hneksak hna. Asinain an i lawmhnak cu a ngan tuk caah an si a fak ngaingai ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai. An pek khawh chungin an pek ti kha hngalhter kan duh hna. An pekmi hi an pek khawh leng hman a si. Cun a pahnihnak ah Bawi Jesuh zong nih khan zeitindah a rak ti ti ahcun pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh a rak ti. Cucu kan philh lo awk a si tiah a ti. Tuzingka caan ah amah thangṭhat kho ding in le kum 30 kum nga phan kho ding in caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat ko seh. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe dih hna seh. Tuzingka caan hna zongah IBC Khrihfabu ka Khrihfabu a si vemi kum 30 le kum nga tlinnak ni hna zongah hlathiang in Bawipa thangṭhat kho ding in caan ṭha a ka petu hika zawn hruaitu vialte si hna seh. Khrihfabu nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe dih ko hna seh. A hlei tein hika zawn ah ka pu a simi Reverend Chem Peng Hmung he zong hlathiang in le a bia in thawngṭha phun khawhnak ding a caan ṭha ka hmuh ve ca zongah Pathian cung zong ah ka lawm tuk ti kha vun chim ta ka duh. Bawipa sunparnak ding caah ka ṭih ti lai lo timi hlathiang si lai. A thupikmi muihnak horkuam chung le harnak tilian zong tan ko hmanh ning. Ka ṭih lai lo, ka zam lai lo, Jesuh ka pawng fiang tein ka hngalh caah. Thinphannak le launak vialte Jesuh hmaiah cun an ṭian dih hna lai. Lungdaih hnangamnak tu in kan khat lai. Teitu sinak hmun hrawm in kan leng lai. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭhapi ka si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanhseh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu a kulh caah him tein a kilven caah Bawipa ka lawm. Kan nunnak lamthluan ah zawtfahnak le thihnak zong hi kan ton ko hna lai. Hrial awk ṭha lo kan ton hrim lai. Vawlei nih chuahpimi harnak kan si ee. Vawlei nih hin harnak kan pek lai. Hmanhseh Jesuh nih ka tei cang a ti. Kan teinak kan Bawi Jesuh hmai ah cun sual ṭhawnnak vialte zong an lo dih lai. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭhapi ka si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanhseh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu a kulh caah him tein a kilven caah Bawipa ka lawm. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kumpi caah na ṭhiangṭhunh le kan bo nih ka hna a ngamter. Sunghnak kan tonmi le ṭahnak hna nih Bawipa bochan zia a kan thiamter. Amah dawtnak le zaangfahnak thuk deuh in kan hngalh khawhnak ca tu an rak si. Amah bochan zia thiamtu cu Bawipa nih cun a kilven tawn ko hna. Sifak le nautami hna zong kha a tung mer in cawisangtu a si. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭhapi ka si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanhseh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu a kulh caah him tein a kilven caah Bawipa ka lawm. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kumpi caah na ṭhiangṭhunh le kan bo nih ka hna a ngamter. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭhapi ka si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanhseh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak. Bawipa nih sunparnak co dih seh. Kan nunnak a ngeitu le kan thluachuah hrampi a simi kan biakmi kan Pathian, hmasabik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Na cungah kan i lawm tuk hringhran. Atu kan caan hi harnak le lungretheihnak caan si ko hmanh sehlaw Bawipa nangmah nih na kan huhphenh i him tein lam na kan hruai i nihin ah nangmah tlang thiang chungah nangmah thangṭhat kho dingin le a hleikhun in na dawt tukmi le ni thisen in na cawk in na derhmi Emmanuel Baptist Church Bawipa 35 tlin lunglawmh thawinak Bawipa nangmah nih sunglawi tak na tuahtermi hna cungah lawmhnak bia kan chim. Hi Khrihfabu cungah a thar na thluachuahnak um ko seh. Bawipa thlum-alter chin law na pennak kauhnak ding caah thuk sang chin in hmang ko hna tiah an caah thluachuah har thla kan cam. Bawipa nangmah thangṭhat dingah a rak chuakmi kannih na fale hna nih Bawipa hi kan thluachuah hrampi a si. Bawipa hi kan nunnak ngeitu a si, a kan cawmkengtu a si. Kan phu kan tawk lo tiangin thluachuah a kan petu a si tiah ruat ṭhan buin kutput thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, sister church saknak ding caah siseh, Bawipa a lamkip in pechantu vialte cungah na thluachuahnak thar tlung seh law hi chawlava vialte hi Bawipa na pennak kauhternak ding caah le na sunparnak caah si hram ko seh. Bawipa ramthar ca pekmi zong a um ko lai. Hi vialte zong hi Bawipa nangmah nih thlua na chuah i hika hmun ah thlarau tlau tlaihnak ding caah hmual a ngeimi chaw le va ah thlua kan chuahpiak hram ko sawh te na sinah thla kan cam. A zeizong kip te cungah na sinah kan i lawm. Jesuh Khrih min bochan thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. A sunglawi tukmi Bawipa nih lam a kan hruai i 35 Khrihfabu kum 35 kan tlinnak ni sunglawi ah Bawipa sinah i lawm in amah kan biaknak le kan thangṭhatnak hmun ah hin amah bia in thazaang lakṭi dingah Baibal ca hmun hnih rel ka duh i pakhatnak ah hika kan tlangtar a simi chungin Isaiah dal 50 le dal thum relnak pahnihnak in ka vun rel lai i Isaiah 53 relnak pahnih in vawlei car i a kheumi thingkung bantukin a sal cu a rak ṭhang. Cucu Bawipa duhning a rak si. Zoh kan duhnak hnga ding ah i dawhnak le rumra zeihmanh a ngei lo. Iang zeihmanh a ngei lo i a pumrua zong a chuak thiammi a si lo. Zeihmanh ah kan rel lo i kan rak hlawt. Ngaihchiatnak le nganfahnak kha a rak in hna. Ahohmanh nih a zoh hmanh kan rak zoh duh lo. Zei ah a rel in kan rak rel hrimhrim lo. Asinain zawtnak a inmi cu kanmah nih kan rak in hngami kha a si i nganfahnak a tuarmi cu kanmah nih kan rak tuar hngami kha a si. Temhnak a inmi cu Pathian nih a cungah dantatnak a tluntermi a si tiin kan rak ruah zungzal. Sihmanhsehlaw Hma a in cu kan sual ruangah a si. Tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu. Pahnihnak van rel ka duhmi cu Johan thawngṭha chung a si lai i dal nganak tipil pawng ah eh, tidil pawng ah mipa a damternak kong kha si lai i relnak panga in ka vun thok lai. Dal nganak relnak panga in ka thok lai. Cuka cun mipa pakhat a zawtnak kum 38 a si cangmi a um. Cuka i a rilh ko cu Jesuh nih khan a hmuh i kha can riamruam a zawtnak a si cang kha a hngalh caah amah cu dam na duh maw tiah a hal. Mizaw pa nih cun Bawipa ti a hung cak tikah kei cu tili chungah paihtu ka ngei lo i vung luh kaa timh paoh ah khan pakhatkhat nih an ka chawhkanh zungzal tiah a leh. Jesuh nih cun a thawh i tho tuah, na ihphah kha i lak law kal tuah tiah a ti. Chikkhat te ah mipa cu a dam i a ihphah cu a lak i a kal. Chikkhat te ah mipa cu a dam i a ihphah cu a lak i a kal. Cathiang kan relmi kan zate ca Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nihin tlangtar bantukin in ruah ka duhmi hi hika kan tarmi te hi ka vun ti khawh tawk kan vun chim lai i Jesuh Khrih kan damnak tling timi te hi kan Bible ca tuanbia zohchih bu tein ruah ṭi dingah ka duhmi si. Kan hun ngeihnak caan si rih lai. Kan khua caan nih a kan pek lo caah khuai ah dawhte sak zong hi kan ngaingai cang i Emmanuel Baptist Church hi zeitik thok in nan sak ka thei lo nihin hi khuai ah dawh te kan hun theih tikah kai lawm ngaingai. Pathian nih caan ṭha hun kan serpiak cuahmah lai i nuam tein biakinn khat tein Pathian kan thangṭhat tawn le nuam tein kan ṭhut kan dir tawn caan chungah khan a kan hruai ṭhan ti lai timi ruahchannak he tu hi thla cam rih ko hna usih law. Nihin hi kan ca sunglawi taktak. Khrihfabu 30 le kum nga a hung tling cang i Khrihfabu pi dihlak kan i lawmhnak ni lunglawm tein Pathian sinah thangṭhat kan i hrawmnak ni a si bantukin Emmanuel Khrihfabu dihlak i nuamh ni le lunglawmh ni a si bantukin HBA kan i lawmh ni le nihin ah kan di a riamh ni zong a si ti kha van chim ka duh. I caan hi a kal lai i tu bia ka tei lo ngai kai he sa zong sau kho men nain tawi kai zuam lai i E tu chun hi bikin chim awkah caan ka lak laimi hi lunglawmhnak a tam lai tikah lunglawmhnak hi ruah lengmang ko cun thawngṭha taktak si ve. Ngaihchiatnak nakin lunglawmhnak kan chim paoh cun thawngṭha ka ruah. Cucaah lunglawmhnak pathum peh deuh tein ka vun chim lai i cu hnu ah kan relmi Baibal ca caang ah khan pathum te vun chim takin ai zatzat hrawng te khi chim ka rak i timhmi si. Emmanuel Baptist Church kum 30 le kum nga tiang thluachuah petu hi Pathian a si. Lam a hruaitu le a cawmtu, a ṭhantertu taktak zong hi Pathian a si caah nihin ah hin lam a kan hruaitu Pathian min thangṭha ko seh. Khrihfabu hi Pathian nih a dirh i a derh i a ṭhantertu zong Pathian a si. A derhka a hmet zongah a nganpi a si te lai tiah bia a kan kamhtu zong Pathian ṭhiamṭhiam a si. Job chung kan hmuh tikah nai thawknak hme hmanh seh na donghnak nganpi si lai ti program a kan chiahpiak ciatu Pathian a si caah nihin Emmanuel Baptist Church hi a tuanbia kan vun zoh tikah minung 16 nih rak i pumh i rak dirpimi Khrihfabu a si. An rak thok lio ah hin Isaiah kan rel bantuk hin mi nih zei rel theng lo a kal kho te le ma kal kho te lo ti rak ngiat phun a rak si lai tiah ka ruah. Kanmah a rak i pummi lila zong nih kan ti kho lai ma ti kho lo ti hrawnghrang i um lio caan a rak si men lai. Keimah zong hi kan Sangfen Memorial Baptist Church hi Pathian nih program a vun suai cu chung i vun cawlcang in ṭhutdir ka vun i huah tikah kan thok ka hro te thin a phang peng a ra lo mi an um sual lai maw pum lo an um sual lai ba ti rong khi a um lengmang an tam deuh kan i lawm an tlawm deuh kan ngaihchia ti bantuk si caan duhsa tein a hram feknak lei ah a kan kalpitu hi Pathian a si. Kan pa le kan nu le minung 16 an rak i pumh lio te hi mitthlam ah cuang ngaingai vun ruah ah hin. Cucu na nai thawknak hme hmasehlaw na donghnak a ngan lai a timi cu nihin ah hin a tling cang i tling khit tein a ṭhanter a cawm lam a hruai i nga fang hnih te changreu per nga te kan nu le kan pa hna nih an hun funmi cu kan dihlak kan ei awk tlak in thluachuah a pek i a karhter cang ti kan hmuh i 30 le kum nga chungah hin ai thawknak ah har in a kalnak ah harnak phun zakip pah ko hmanh selaw nihin ahcun HBA rampi ah hin kan nu le kan pa dirhmun taktak in a kan dirkamhtu Khrihfabu a hung langh cang tikah kan i lawm taktak i lam a kan hruaitu zong Pathian hi kan thangṭhat i cu bantuk i a si khawhnak ding ca hin Pathian cu minung kha a hman zungzal i Khrihfabu chung kha a cawlcanghter lengmang i a cawlcanghtermi minung hna cawlcanghnak thawngin a ṭhang vemi a si ti hi philh ve lo awk a si. Nihin ah a luancia kan sinah um ti lomi a kan liamtak cangmi kan nu le kan pa tampi an um lai upatnak kan pek hna. Nihin ah nu le pa kan i zul in a ṭhan chin khawh nakhnga a dammi Khrihfabu si awk ding ca i rian a ṭuan cuahmahmi hi kan rianṭuantu pastor thong Khrihfa upa hruaitu vialte pumpak kan dihlak zong kan nu le kan pa hna nih an i raithawinak theipar cu a karh bantuk khin nihin ni rai kan i thawinak le kan cawlcanghnak hi hmailei tefa chan chan saupi tiang a karhter chin rih ding a si caah a luancia a liamcia nu le pa hna upatnak kan pek hna. Nihin ah hin ka lung a vung chuak ngaimi cu kan pa Laimi nih kan pa taktak a sim Reverend Dr. David Van Bik a kan thihtak lio i a ruak nipi te kan rak don lio te khi ka mitthlam zong ah hung cuang. Ruak kha lampi in a rak tlungmi si caah khi nipi te khin thlacamnak te he kan rak don i kei zong thla te ka rak cam i bia te ka rak chim i cuka ahcun kan pa ruak hmai ah caan vun hman taknak caan ka rak i ngeihmi te kha pastor ka ṭuan ka te si kai lunghmuih ngaingai. I cu bantukin kan pa le Laimi nih kan pa le kan timi hna nih thinlung an chiahnak le an siaherhmi hmun le hmapi in rian a ṭuanmi pastor tete zong nihin ah hin kan rianṭuan hawi ṭha ṭha an si. Keimah nih cun Reverend Dr. Lalpiak Lian hi upek te ka ti. Zeicah ka ti ngam ti ahcun a thinlung le a lungput nih hin kan hna a kan ngamter tuk. Kan nih khuate fa in pastor a hung tuan tawn i HBA meeting a rak kai tawn kan si tikah khin kan kut le kan ke zong hawi a lo lo kan angki le kan bawngbi zong hawi a lo lo mu cu bu tein hawi sin ah kan hung luh tikah khin kanmah lut te khin kan rak i phuhrung tuk. Khi mi zong kan bia ngam huaha lo kan i phuhrunnak nih a kan tei. Mah lio ahcun pastor ṭha ṭha an rak um ko i biak ngam lo phun tampi um an rak um ko lio ah hin amah zong cu biak ngam lo phun ti vun zoh bak ah khin a sinain a kan fuh bak ah khin kan ngan a dam dih. A kan kut a kan tlaih bia a kan ruah bak ah khin kan ngan a dam dih. Kan ral a ṭha beh kan hna a ngam beh. Cu tiang mi khi a lawmhtertu le a ṭhawntertu pastor kan i ngeih kha a si. Upek tiah ka ti peng. Kai ka upatnak ah khin kai lawm taktak. Cu bantuk ka pastor chung vun zoh tikah hin a vun chum lo lo thluahmah rih ko ning. Hika hin Pastor Van Tling Thang hi HBA hung ṭhutnak in rian ṭuannak tete ah kan van i pehtlai hna i rian a ṭuanmi kip te ah hin keimah ca a ṭha bik khi an lo peng lengmang. Nihin hoi ka zoh i thawngṭha ka chim ni ah hika hin ka tu chinchin zong hla te hun sak hi zeitin a va peh an va peh ton hnga ti khi ka van ruat ngai te. Pathian khua a khan ning an si. Program dawh tete chungah kan thu kan dir i naite triennial election lio ah khan GS tiah an van ti i kan hung tum ah khan Emmanuel nih thla kan i campiak u peng a ka ti. Cucu a aw hi zeitik hmanh ka philh ti lai lo. Zecaah rian otnak chungah thlacam piaktu kan ngei dirpitu kan nei ti cu ral a ṭha tuk cu ta. Kan tum sin bak ah Emmanuel nih thla kan i campiak a ka timi ka hmur hi zeitik hmanh ah philh khawh phun a si lo i a ṭhawng peng ding thazaang a si. Cucu mino an sinain an tuahmi thil tete hi hmual an ngei i rian an ṭuan. Culawng silo rian kan vun ot i inn chat naite ni hra khan kan i pe i zungte a rai thla ka campiak. Thluachuah a kalpiak. A voikhatnak zung i thla ka campiaktu Emmanuel nan si. Cun hika Sangfen Memorial Baptist Church te kan sak i biakinn te kan vun sa ve kan ti khawh tawk te. Mah kan sak lio kan thur kan thaw te he kan um lio ah sia aa thang a ra i a voikhatnak thluachuah a kal piaktu thla ka cam piaktu Emmanuel nan si rih. Ruah lengmang ah hin keimah ca hin Emmanuel a ṭha bik ko dara maw ti awk khin a vun i tuah i kai lawmhnak hi a ngan taktak. Nihin zong ah hin cu lunglawmhnak chim len ko cun an tam tuk lai. Pastor nu ṭhaṭha zong MIT a siang kaimi te kan si. An pa he an i sek lio ngaingai kha si. Tu hi an i seng ti ma seng ti lo cu ka thei lo. I ṭha tein siang kai ṭi ai daw ai hriami kan si. Sian siamah dei zong naih tein ṭhu dir in ai pehtlaimi kan si hna i rian kan ṭuannak ah hin Emmanuel cu ka thazaang kai lawmhnak zungzal a si ti khi hmasa bik kai lawmhnak a van chim ka duh i nin 35 kan tlin ni hrimhrim i thawngṭha ka hun chim hi HBA zung kan vun ṭhut i a voikhatnak leng kan chuah he ai tong rih. Amak tuk ruah lengmang a hin ti. A voikhatnak leng kan chuah si. E kan program ngaingai cu vei ah si. HBC hi lam nai si kan vun i thawn te lai te kan ti nain hi program chung ah hin ai kan thawngṭha kong he pehtlai kan vun i ruah tikah a hung chuak i keimah ca cun caan sunglawi tak tak ka co tiah kai ruah i kai lunghmuihnak bik ni le caan kai lawmhnak ni le caan a si ti kha vun chim ta ka duhmi te a si. Cun Khrihfabu kong he pehtlai in vun nolh tak ṭhan ka duhmi cu Khrihfabu hi minung nih hin kan derh kan ti len zongah derh khawh phun a si lo. Pathian nih program a suai thluachuah a pek hnu lawng zong a cawlcang khomi Khrihfabu a si i cu harnak vialte a si khawh lonak lam tampi lakah a dir khawh hi Pathian nih hna a tlakpi ruang le Pathian nih thlua a rak chuah ruang ah khan a si. Ni ah hin bochan awk a tlak tuk cang. Zalong tein kan ṭhu kan dir cang. Mi ca tu ah nun kan vung luan caan a hung phan cang i hi vialte dirhmun a kan phanhtertu hi Pathian a si bantukin a hmanmi hna nu le pa hna philh loin nu le pa hna rai an i thawinak in a hung chuakmi nunnak in a liammi kha a si. Kawlram ah missionary a rak phan hmasa bik America in mission maw an rak thlah hmasa bik mi Adoniram Judson kha Rangoon ah a hung phan i 1813 July thla ni 13 ah phan i Rian a vun ṭuan i upat a tlak ve caah New York khua ah khin amah philh lonak ding ca innpi an sakpiak. Chapel an sakpiak i cu chapel an sakmi hmun ahcun Pathian sin pekchanhnak program a um i a fapa Edward Judson nih hin bia a chim an ti mah lio ah hin. A pa philh lonak inntang chapel ahcun bia a chim i a chimmi cu zeitin a si ti ahcun harnak le teinak hi a kal ṭimi an si. Nihin ah temtuar lo tein teinak na hmuh a si cun nangmah hlan ah khan minung tampi nih an rak temtuar cang i an rak i betchanhnak ruang ah khan si. Cucu philh lo ding a si. Nihin ah khi harnak tuar in na hmaika he teinak hmu loin tuar innak he na um a si ahcun a ra laimi fale hna ca i teinak ca i rian na ṭuan a si ee. Cucaah cun hlanlio kan pale hna nih an i pekchanhnak raithawinak vialte le mi le ka hmur an theihmi pawngkam hnorsuannak i do i kalnak vialte lakah an rak kalpimi vawlei nih a chuahpimi harnak vialte an rak kalpimi cu harnak zong cu i inturmar in an rak pah cuahmi an rak pah cuahmahmi lamthluan chungin nihin cu teinak ah kan phan cang i kan pa kan eh kan pu kan eh kan u kan nau kan u le hna kan eh kan zul kan ti a si cun hmailei kong ruat in nihin ah i pek chin lengmang rai i thawi chin lengmang kha nihin 35 kan tlin ni zong ah hin a vun kan sing kho ṭhan mi thawngṭha si tiah ka ruah. Damnak a langhtertu cu ṭhan hi a si. Nihin ah kan ṭhang kan ngan kan timi cu kan dam ṭha ngai tinak kha si. Dam paohpaoh in ṭhan a rak tluangmi kha a si. I damnak tling chung i kan ṭhan khawh nakhnga nihin hi kan i ruah ding thawngṭha kan vung lut ṭhan cang lai i Lunglawmhnak cu mah vial cu si cang ko seh, ka nai i a kal tuk cang i chim ti lai lo. Kan relmi thawngṭha kan Baibal kan zoh tikah hin Luka thawngṭha kha bik in nihin ah chim ka duhmi si. 38 tiang bak a zaw cangmi pa Deute bak ah hngak in tidil pi a vun cawl thluahmah i vai i peih awk ding cah sau taktak a hngak cangmi pa a si. A hngah lio in aho hmanh nih bawmh chantu a ngei lo i ṭanpitu a ngeih lo cah lung sau ngai in cuka cun a hngak peng ko zeitel kai peih kho te ngam tiah tina an chawh kat zungzal ko an chawh kat zungzal ko i cu deu cung te ah cun a um deu kam te cun a ṭhu a um i ai cawngmi pa a si 38 tiang zawt hi vun tuak law ho cio poh mu tu ah hin vun in cheuh si lo a ca in a har taktak le a chan chung ti awk in a zawmi pa a si ko Emmanuel nakin kum thum upa deuh a zaw nihin mu Emmanuel nakin kum thum a upa deuh a zawtnak hi a chan hi zawtnak in a zual i Ka mitthlam ah hung cuangmi hi Baibal ca ka rel ah hin voikhat sekhan ah pakhat nu a fate he an ra i a, a hawinu nih zeitin a ti ti ahcun nan zeidah ti hoi e sekhan cu nan rat a ti i a ka, ka maw kan nih kan zawtnak cu dam lo hi si ko ti ti a rak dam peng lomi duh caan ah a zaw duh ah ai fim ṭhan a duh caan a chuakmi pawl kha an si tikah kan i zawtnak cu dam lo bak a si ko ti lungdok ah mu cutluk in a nunnak khi zawtnak nih a ṭem a ṭawnmi pa a si sihmanhsehlaw lungdong lo tein a hngah ve peng ko bawmtu a ngeih lo zong a hngah peng ko i cu lakah Jesuh Khrih a va kal ve i Jesuh Khrih nih damnak a peknak kha a si. A zawtnak in a thawhter i a dam tiang lawng si lo. A hngalh khawh lomi damtertu Bawipa hmai hrimhrim kha phan lakin a hnuh a dawhnak kha a si. Cucu damnak tlamtling kan timi cu si. Taksa ngan dam ngai ṭung i a rak zaw ziarmi vawlei an tampi an um. Mihi kum 38 chung a zaw cangmi pa hi a dam tikah caan karlak kha damnak tling lo pin a vak. Zeitiang dah a phanh kha ti cun a ihphah a ihphah ai put i a kal lio khan Farasi khika phungbia cawnpiaktu hna nih bia an rak halmi zong a thei lo. Ho nih an damter ti zong a thei lo. A hnu biakinn an i ton cio ah khan kha hi na dam taktak cang hi a sual bal sual ti hlah a ti hnu ceu khan ahodah a ka damtertu a si ti fiang tein a hngalh. Jesuh Khrih nih hin taksa ngan damnak tiang lawng a kan duhpiakmi si lo. Mi hi 38 a damter lio ah hin a damtertu pa hrimhrim kha fiang tein a hngalh khawhnak tiang a ngiar pengmi te cu si. Cucu damnak tlamtling kan timi cu si. Cu tuanbia cu cu nihin ah kan relmi si. Mah chungah hin tlang thum topic pathum tein ka vun ṭhen i tuanbia kan zoh tikah a hung lang ngaimi cu bawmchantu ngei lo chanhtu bawi a um ko ti hi kaan a lang. Bawmchantu ngei lo bakmi a kan bawmtu bawi a umnak te hi ka hin a lang i 38 tiang zawt tiva kam ah dam duh a hngah ko ṭung zeitik caan hmanh i ai paih kho lo i paihtu le tlangtlatu zong a ngei lomi pa a lungdong in tidil kam ah a um komi pa tlangtlak khi mah lio caan karlak tein a har taktak Jesuh Khrih caah. Zeicah ti cun Jerusalem in an tuanbia he an thawk i Jerusalem ah puai Judah puai um i an va kal ti si mu. Puai kal cu kan theih ko cu ta. Zeitluk in dah ai vai nomh lai. Biaknak puai si theo lai temple an fuh caah mu. Mah puai i an biaknak cu nihin chun bantuk Pathian kan thangṭhatnak zeitluk in dah ai nomh lai va bau awk a ṭhat lai lo ning. Hawi le kom he vun i ton i biaruah a vai nomh lai ding. Rualchan cingla he ka zakip in a rami na an vun i ton puai chungah an vai i nop lai ning. Mah lio i khika lei te mi nih zei rel theng lo. A zaw a fak i mah hna lakah khan mitcaw an um, kebei an um, mizeng an um a ti pathum. A zawmi cu rilleng luang an um ko a ti. Cutluk i i pumh lio le buai i kal cuahmah lio pi ahcun khika lei ah khin derthawm ngai in lung a dong i a ruahchannak a dong ngai cangmi hna mizaw an um i mah lak cun minung tampi biaknak a puai a rami hna cu nuam ngai in an puai chung cun an um lio ah hin Jesuh Khrih cu mizaw hna lei ah a thinlung a um. Mi lungrethei hna lei tu ah a thinlung a um. Cucaah a va phan i 38 a zaw cang hi pa hi cu ti a theih caah bia a halmi cu zei a si ti cun dam na duh maw a ti. Tangah kan chim ṭhan te lai. Dam na duh maw ti biahal hi a mak ngaingai. 38 zawt dam duh a ti va kam ah hngah ma cu bu dam na duh maw ti cu Jesuh Khrih ah molh dara ti awk khin a um ve. Dam duh a hngak cangmi pa a si cu mu. I ka chim duhmi cu nihin ah hin kan vawlei umtuning pi hin nuam ngai in khua a sa cuahmah mi hna a ummi hna lakah lungrethei vansang tein a dam lo ngai i lungre a thei i a chambau ngaimi minung tampi an rak um kha hi tuanbia hin a hung langh chih. Kanmah cio zong kan i tel men lai. Taksa in zaw ngai in cawlcang kho lomi ihkhun cung in caan a hmangmi zong kan um men lai. Cu bantukin kan khuasaknak le tintuknak zongah lungrethei vansang um i kan um men lai. Cu lawng si lo nihin lio caan hrimhrim ah hin cun thinphannak le thlalaunak nih kan nun a uk i a kan cunglei in duh paoh khua khan i fahnak le tuarnak zong zeihmanh theihpiak lo dirhmun kan um lio caan tlangtlak cu chim hlah hrem ai nawn thah dirhmun kan um lio caan a si. Cu bantuk minung hna nih zeihmanh an kan rel lo i zeihmanh an kan hmu lo men lai nain van ṭhat tuk a simi cu hi Baibal cacang hin kha bantuk i hrem aimi le a derthawmmi lei ah a ṭangmi Bawi Jesuh kan ngeih peng hi mi van ṭha kan sinak a si. Lungdonghnak chungin a kan hliphuak khotu Bawi kan ngeih peng hi mi van ṭha kan sinak a si ti kha a pakhatnak te ah van chim ta ka duhmi te a si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu dam na duh maw tiah a hal bantukin damnak damternak a ngeitu a damter khotu bawi kan ngei. Dam na duh maw tiah a hal bantukin damter khotu bawi kan ngei. Cucu nihin ah hin dam na duh maw timi te kha vun tenh tak ka duh. A mak ngaingai mah bia hi cu. Sizung ah vung kal la zaw bak mi na chungkhar sinah dam na duh tak maw vung ti manh. A thinhung khomi si minung le minung karlak ah mu. Mi hi bia minung sawhsawh nih halmi question a si lo ti cu a fiang. A ti khawh ve ca ralṭha tein a halmi bia a si. Minung lei kap cun dam na duh maw tiah kan ti ka duh ko na duh ahcun hi si ding tiah kan ti lai nain si a dinmi nih kha a damter kho lo men. Zeicah minung i tuahmi minung thil ti khawhnak chung a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu dam na duh maw ti ka duh a ti ve ahcun damter kho bak ve mi si caah khan ralṭha tein a halmi kha si. Mi hna pahnih biahal le bialeh hi a mak ve. Dam na duh maw ti mizaw pa nih yes or no mekhun bak si ko cu mu. Na duh ba duh lo ti kha si ko i ka duh duh lo chim ve awk si ko mi ma pa nih hin chim bak ve lo. Zeitin dah a leh ti ahcun Bawipa aw hika te hin saupi ka hngah cang i kai peih lai ka ti khin dawh hohmanh na bawmtu ka ngei lo i an ka pei ka tleng mang tu tiang ma tin ka um ko cu hohmanh bawmtu ka ngei lo a ti. Mi hlan lio kan pa le hna bialeh phun a si. Pa na dam maw tiah tar nawn khi va hal ah khin Ka tu lio hrawng kan dam ko vun ti hrawng ah khin a za cang ko mi khi July thla hrawng an dam lo nak bak an vun thok i ka fa kan ni cu kan kum khua 70 hrawng kan vung phan cang hnu in kan der thom ni kan hnu lei July thla hoi hna khan cun maw si zung do ka va phan cu ma cun kan hung chuak i tu tu cu ka dam cang an ti. Yes or no kha saupi in a rak chimmi hna phun in tu mipa nih hin a leh. I mi hi zawn a hung lang ngaimi cu Jesuh Khrih nih fiang tein a hngalhmi cu Hi saupi hika a to ko hi bawmtu a ngeih lo hrimhrim caah si dam hi cu a duh bak ko. 38 tiang hi tiang hngah ko ṭung i dam hlei lo dam awk damnak ding ca i tlangtlaknak a hmun hmanh a phanh khawh lo hi cu a duh hrimhrim hika um rih ko cu ti cu fiang tein a hngalh caah Jesuh Khrih nih zeitin a ti ti ahcun na ihphah eh, tho law ti tho law na ihphah i lak law kal Mi hi tuanbia ka rel paohpaoh hin mekhun a si kho lomi pahnih Jesuh Khrih nih a chimtu dam na duh maw timi le tho law kal timi kha khi a si kho lomi mekhun a chim tik cu ka ka ruah lengmang. 38 bak ai phah cang cu mu. Ma cu bupi i dam ka duh tiah zong a ti rih lo. A halmi kha sinan na ihphah tho law na ihphah i lak law kal a ti. Mipa nih zei nung nang ve lo bak in a tho i kal ve ko. Hi tuanbia hi a hung kal i a thawh i a kal hin zeidah a va lawh hnga cu ka thei lo nain a ihphah a puttal ah khan cun a har ngai lai te ka ruah. A ihphah hi ram kan ria zan khan nih kan va ria hmanh ah thur ngai cu mu. 38 ihphah hi ka ruah hin thur ngai lai. Thur ca rit ngai cu a thur deuhdeuh paoh thil hi a rit cu. Ihphah kong kan chim kan ngakchiat lio hrawng ihphah hrawng khi ka mitthlam ah cuang kei cu kan kan ngakchiat lio ihphah hrawng cu nan fale nau nih cun nan thei ti lo mu khua lei ah a tleh poah ai chapmi ihphah kha si chap lengmang a si tikah cu aa cha ngai cang atu atu ihphah ngan pipi i zot phun dirhmun khi a phan E mihi pa nih kum 38 a ngornak i a rak i phahmi i phah a hun i thawhpi i a kalpi lai hi a zeng a zeng tiah mah lengluang a zawmi pa nih rangte kalpi awk phorh awk ah hin a har ngai lai tiah khin ka ruat. Mah cu tluk i a harmi Cutluk i ai hngal komi damnak a pek ah dawkaw khuaruahhar a simi cu a ka damtertu aho a si ti hngalh lo cu a mak ngaingai. Ziah ma ti na ka ti ka kal kho ko e ka ihphah zong kai lak khawh Bawipa tiah va fuh awk khi a fuh lo. Hihi mipa a damnak kong ah hin caan karlak te hi Bawipa a lung a ṭha lo ngai lai, a ngaih a chia ngai lai tiah ka ruah. Mipa te a zawmi pa nih ralṭha tein a thawh ihphah i lak i a kal ve hi nihin ah hin kan damnak caah a rak herh ngai tiah a kan cawnpiakmi si. Kal khawhnak thazaang, thil tuah khawhnak thazaang kan timi hi Pathian sinah a um kan ti nain Tho kal a kan ti ve cu kan thazaang hman kha a duh ve hrimhrim kha si ko. Nihin ah khika lei in santlai lo pakhatnak kan chim bantuk santlai lo tlangtlaknak le siaherhnak kha Jesuh Khrih kan damnak bawi i a vel cu a si. A vel nih cun zei paoh a kan tuahpiak khawh nain cu vel chungah kannih cawlcangh awk hi zeitik hmanh ah fari a kan chia lo. Cawlcangh awk a kan fial. Kan sin orhmi a ngei. Ka chim cang bantuk nga fang hnih changreu panga te chuahpi tiang zong khi a kan cen ve. A chuah tikhin a karhtertu le a ṭhawntertu khi a si ve tawn i mipa zong a thawh i a kal awk a si kha Jesuh Khrih nih a hngalh caah tho kal ve ti. 38 tiang kan sining kelpi hin mipa bang um khawh a si. Hna i ngamh khawh tuk a si. Kan sining hin ṭhan ai tim ti lo, ruahchannak zong a dong dirhmun phanh khawh a si. Cu hmun i i sersiam khawhnak hnga ding ca tho i phah i ken law kal cucu Bawipa a bia bak te si ko. Kanmah cio hi tuanbia chung mi pa nih a tuah bantukin kan ti khawh zat kan thazaang he thawh le cawlcak hi Bawipa nih a ṭhawntermi thazaang a hman nih thluachuah a pek tawnmi thazaang si ti te kha pahnihnak ah vun chim ka duh. Pathum. pathumnak ah hin a bia tete vun zoh ah hin damter awk tlak lo bak a rak damtertu bawi a rak si. Damter awk ai tlak lo. Ai tlak lonak kong a tam tuk. Mekhut bia a hal dok a phit khawh lo cu ṭha tein mu. Dam na duh maw ti ah ka duh duh lo hmanh a chim kho lo mi pa. Ka han do ko kai chet i ti paih ka hngah zungzal ko cu ti i a ti paih hngahnak kong rumro a chim mi cu ka hmun ah damnak a um ko ti lawng a ruat mi pa. Zeitin he Bawipa nih hin dam awk ding ca a ṭhawnnak vun langhter a sian hnga ti vun ruah hin ti. Bia hmat ṭha te a let kho lomi pa a si. Cu bantuk mi pa cu lawng si loin mi lakah hin dawtu ngei lo, bawmtu ngei lo kan timi cu vun ruat law tlangtlatu ngei lo caan sau tuk cuka hmun in a hngak cangmi lung a dong cangmi pa a si. Cuti i har tuk mi nih zei rel lonak hmun i a ummi pa hei fuh awk ding ca Bawipa ca hin ai tlak lo ngaimi pa a si. Sihmanhsehlaw cu vialte cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin i hmuhter loin santlaih lonak le thil ti khawh lonak vialte hi i hmuhter loin cu bantuk santlai lo le thil ti kho lo ko leh tu ahcun ai mer tawn i rianṭuan cu a ot tawn i thazaang a chuah tawn ti kha hika hin ai tlak lomi pa sinah damnak a hmuhternak kong kha kan hmuhmi cu si. E kan bia kan vun fun lai. Hi damnak kong ah hin a tlingmi Khrih Jesuh Khrih hi kan damnak tling a sinak kha hi Bible Johan thawngṭha dal nganak hin fiang tein kan hmuh i 38 a dam ti lomi pa ai tluk ai tlak lo bu in amah ca zeihmanh ai tuah khawh ti lo mi dirhmun in kan Bawipa Jesuh Khrih tlang a tlak i ai phut lo pin damnak a pek. Ai tlak lo pin damnak a co. Sihmanhsehlaw phan awk a ummi cu damnak a phut lo pin a co i a kal kho bal lomi a kal i aa put khawh bal lomi ihphah a put bu ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ka damter ti a hngalh lomi hi ai tlak lonak bik pakhat cu a si. Ai tlak hrimhrim lonak cu. Kanmah cio zong hi mizaw van chim ta hmanh le mizaw kan sinak dirhmun in keimah hi kan chungkhar ah harnak kan tong ve ka kong van chim ta hmanh ning law thong hnih le kum 13 ah kan nu he cycle ka van i phirh lio bak in lam tlang lei in lam an cawhmi lung bak a rak ril i lung pe khat pat le pe khat le cheu le pi rak ril in cu ni cun a kan den tiko a kan den tikah hin van that ngai si Pathian dirpinak le umpinak cu kan nu kha a cholh in a vun cholh i a phei he a ngal ha kiak teng kei ka hmai lai kai sawh Mandalay sizung ah an kan tlikpi i mah ka hi kan vung phanh i thil sining vialte zong minute 15 dan ah hin ke kiak an ra kut kiak an ra thil an hnai he an ra minung nunnak catluk i a him lomi zawtnak le fahnak nih ṭemṭawn i a him lomi hmun ah kan um hi ta ti cu mah lio caan in fiang tuk ah vun kan theihter. Mah lengluang kan rak dam, mah lengluang kan rak ṭhawn, zei mi hi tluk minute 15 kar caan tlawm tete chung ah hi tluk harnak lengluang an chuah hi tiah khua a ka ruahtermi cu Bawipa ṭha tuk ee. Bawipa kutcak khi kan him tuk ee tiah khin ka thinlung ah a chuak. Cutluk in a simi pa 38 tiang a cawltang ti lomi pa kha Jesuh Khrih nih a damter tikin ahodah a si a ka damtertu hi ti a hngal lo. Farasi mi phungbia cawnpiaktu hna nih khan an rak bawh i Sabbath ni cu singel cel i a mi hi i phah na put hi hmaan lo ho nih dah an putter a ka damtertu pa nih ti ho dah si ka thei lo damtertu pa thei lo Kan Bawipa Jesuh Khrih tu kha makha thok khan zarhpini ah a buar an ti thahnak lei an kawl kha a si. Bawipa Jesuh Khrih ma thahnak ding ca i ke agenda hun chuahpi bantuk khin a hun i tuah. Sihmanhsehlaw a dammi pa a si ve nak cu biakinn te a rak phan i biakinn te i a hung chuah tikah Bawipa Jesuh Khrih nih zia na dam taktak ko hi ta a ti i damnak tling taktak na hmuh khawh nakhnga hi nak nganpi harnak chung na um ti nakhnga lo va sual ti hlah sualnak va tuah ti hlah a ti ceu khan mipa cu e ka damtertu Bawipa si ti a hngalh i cu kong cu a chim ve a aupi ve kha kan hmuh lai. Nihin ni ah hin mihar misantlai lo milung dong sia a kan herhtu Bawipa nih a kan umpi. Nihin kan lung a dong kan van a sa mi nih an kan hrem cuahmah lio zong hin kan pawng tein dirpitu tanpitu Bawipa kan nei. Amah balte cawl tuah law, tho ve tuah law, kal ve tuah ti cu a kan fialmi si. Cu bantukin Bawipa he kan har kan i hrawm i kan kal i kan cawlcangh cu damnak tling kan caah khua khangtu Bawipa nih a kan serpiak lai. Cu a tlingmi damnak a ngeimi hna nih cun nihin Emmanuel mithmai a ngeih bantuk khin Emmanuel nih thongtla ca i rawl nan hung pek bantuk khin nihin ni kan pawngkam harnak lungretheih a ngeimi vialte tlangtlaknak lei hin damnak tling a ngeimi hna nun cu a lang zungzal. Damnak tling a kan petu hi Jesuh Khrih a si ti kha tuchun i ruahṭi dingah ka duhmi si. Tampi kai lawm. Voikhatnak kan i ton si saupi ka chim zongah vai ṭha ko tiah kai ruah i keimah lei kap cun e nanmah lei kap nan ruahmi tu ka nanmah nawl si ve ko selaw mah vialte thawngṭha kan i ruahnak le kan i tonnak sunglawi tukmi chungah kan i ruah khawh tawk Bawipa nih kan caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi kan dir lai i Khrihfa labu 328 kan sa lai. Thluachuah petu thluachuah peknak kan kan caan kan donghter lai. 35 tiang IBC Tipil Khrihfabu a hruaitu Pathian na min thangṭha ko seh. Hi hnu pinlei karhlannak ding caah siseh, hruaitu pastor in rianṭuantu hruaitu vialte cungah le rianṭuannak phunzakip cungah siseh, cun member tlingmi vialte an cungah siseh, Tuzing caan ah Pathian a thangṭhat i lawmhnak bia chim i thawngṭha minung aa hrawmmi zumtu kannih kan dihlak cungah hin Pathian kan Pa kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih vel le mithmu lo thiang thlarau hawikomnak tu le zungzal dong lo hmun camcin ko seh.